Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Bu. Tak ado begawe, Bu? Tak ado, Bu. Tak sehat badan sayo ko, Bu. Jadi apo, Bu, demo di rumah tak begawe? Baik iko lah kalu tak ado gawe di rumah, nonton TV. Pakai nonton apo, Bu? Tak ado, nonton iko lah, film kartun iko, film Naruto iko. Samo, Bu, kalu aku di rumah nonton Naruto jugo. Oh, kau nonton Naruto jugo di rumah? Wah, apo kau ndak iko men kau tau film Naruto ko? Naruto ko kalu dibalik, apo men kau tau? Yo, Naruto kalu dibalik yo Naruto. Tak ado Naruto ko kalu dibalik, tak naruh. Oh, gitu, tak ado. Kau iko tak lada.